Miilanru ngunu ka supung Tanii mi alyai aya lalu, ngo Tadu Laji Omo, Secretary Social Affairs aya. Silo ngo kape japa lori pula, ngunu ka TSD mi respected lori buli, hiika ba awaj mi respected lori buli, hiika ba aya, ASU, all the ngunu ka lemba concerned committee, o lemba concerned youth atami miilanru mi alinde aya ho ngunu ka Facebook ngami ka, so Facebook friends ngunu ka Tanii nena dune, hiimi alinde aya luji. Ngo silo Hindi pa lutema, English pa lutema. Niimpa lukora si ngunu ka Tanii ka problem. Hopa ngunu Tanii pa ngo luchi. So, ngunu hala ka problem mi change butola tara je pa je solution mutema la si ngunu Tanii ta dob do pendo. Maybe wrong ko TSD step te labu do. Ngunu so hala so solo hala kapama. Major si ka problem mi. Major problem ngo last year otra ngo video aku moto. Siika aji apa kula ka miilan saning kula ka mi. Tanii ni mata po poto lala, poto jami kora. No office ho da, no ganda Ziro da ko, other state da, no foreign da kula. Hok da kula poto jami lala ka miila do la. Hiimi jam ngo pa aya pa lo nun mi detail pa Tanii atam lo koto. Ki siika miilan poto la sanii mi, ana aba mi, atabo mi, barma mi, eche konte aji mi yamu boto. Aji mi si ana miila kumba ajo mi jo khala kuma, pata sisi aji kali pa tampa pai kuma. Hanya ni ago da kami wadi. Outsider ading ma labor pata do. Labor ka charge mi so ajo ko, aji mujo to ima, ho jopa to jopa lam bam gan ko tola do ke, hem ne jenam ba bo malang ho. Siika miilan si nunu pa ka pe pa ka full alten chang ba ma ka do ne. Sing re sign ka lang orang lo koto. Silo ngo hiika topic ka related to. Sisi large scale ka ngo anyang to ngo luto. So ka aji apa tokul dok ne. Every year, ga ni ga henga nga ke ka every lemba ke apa apa do. So yikma, out of station o molu, ka mute do, mio ere pa hate do, hale ila, o sen lemba o, ahae konde do kula, aji mo makamara kula, ajo la jopa ko jema, patana bilok chikampala, ya patang gapa ko jema, ko siska, eme san so Ziro ka dak na ta da, seka aji mi much kula, hala hempa ko jema. Hene line olo doka major, hita major problem kone Ziro ka, drugs line o including o alcohol ka, dema ganda o nia eldo. He GJK Ziro mi, sopun, hemi, nipa khoya laki make, sisi, present situation, current. Ho, ngo siska important gonge, ngunu ka sis present. Former ngunu ka minister ka moya MLA dune, Taki Teki sir ka tenure, two tenure, 10 years dune, 10 years mo, sika ngunu ka aji apa ka problem mi mo solution mo chendo kora, mo agriculture minister pamlan dune, horticulture pamlan, fishery pura pa dune, mo mo chila mala kene. Rong maybe kostola mo ka tenure, kostola te ila itu ke, siska ngo, hage, apa sa ngunu ka, Ziro ka, Lower Subansiri district ka, ngo ami ngo MLA mi request muji, sika ngunu ka aji apa ne ka, simi che kunte concern la, Ziro ka ngunu ka aji apa ne ka, ngo ya si, apa do ko si chikamba de apa la do la la, aji o si chikamba ngunu, ngo ya ne su, ngo ya tai pa, punyi tai pa ne pemula, modo aji mulak mata punyi tai pa no, ude, ude, ude mun miru khalak mata ko, siska aji ngunu ka 70 to 80% basini mi, hemi che ne tambana preserve mut ne la, hala, nge kada yoka view ngo so kari kari kaka ko ngo to social de yoka ngo active duna, kari kari kaka ko, ngunu Tanii si ka, aji mi, anya e mulala, heka mulala, heka September, October o, end pi do, heka ba ho aji do pa do ku, heka ba hang ali aji ma, simi ago alindo, sobu mi, heka luto molindo, sobu lila, so, modalam pa balu, Sisi isi ngunu ka tadu pengu ka stoi la sego bopola isi ato ato pa hal ngobla balu mala mobdo, eka fencing so bla mobdo. Sika ato ato pimu pimu ka keni fencing so sane mi simi ngo entire ngunu ka so Tanii mila sela inka suro inka khogyok la into bula ka ngunu ka bula gana ka into ayo Paying group lo ipaka nena aidone emi so scheme nena, so MLA le dok jalo ne dok jalo abula scheme alala so fencing ka kata fencing pura rapu pa solala ato ka aji haga haga kone mi ka gate haga type pa mubu dokora. Je pa IP hodalala gyama ali keno ka gyama mi ngunu sisi Itanagar si so ka Tanii ka gyama supply mi mekha de mekha bilampa, so production mekha bilampa ure dak do. Aji masio gyama pi hodala aji gyama lilo doka hem kan babu keno ki matlab maybe Assam mala supply mala ke other state mala supply mala keno hem kan ngunu ke hectare basido. Aji apasan mi eka customer mi molo aji kondo profit makora balo ke chalo recover modopa hal mala keno. Sisi nunu present current situation isi nani aktam lo isi putu ngo ngo emi isi kobi ali budo ne ado kobi masi so no enkato eka NPO dalala, siska ngunu ka Tanyi alila, Peru alila, kobi alila, alu alila modo kora ngunu ka sok la katu la ka ngoya ne hectare do ho ka ne production lengkino. Ngunu Itanagar ma melaku masih jang ngunu ka Arunachal ka konang konang ngunu supply modo pa ngunu ka insufficient kendo la ngo luli. Tana tan simi che kon concern do kora ngo concern do means mane so pura ruta ka abdo do si Tanii ke aji kon bi aji modal la over kula la heka subu ali mula hebe modal ma lus kon ko lus ko hoima simi MLA level okla jila level okla nena NGO ngunu ke apex NGO zone discuss mus keno ko ngun public discuss mus ke any meeting on discuss mus lala simi ji pa turan si nyangka MLA sabu ngunu ka hage apa sabu mo ka vision te mo ka target re better vision zero la kedo hopa sim ngo hage apa sabu me mu bine do endo so ngun Tanii ka NGOs mi jila mi all the jilas mi gyol lala nena ka committee mi gyol lala sika aji ka ngo ka concern diri mi ngo solve mune do endo ngo hage apa sabu mi request muli. Then ngo ngunu ka so ka Tanii ka apex body atame melanyam ngo request muli sika aji mi apa masa sika aji ma kora ngunu ka tourist so ka ane sika ngunu ka paddy field mi aji ne tampana ngi ne tampana aso bodo ne hem ka chalas chas don so cha yu ka ko so mol aji wa din potolas dona. Aji ma kora no mori wa mol potola kino na. Lenda highway mu si tu jalo building ngunu ke pus jalo he ka molo ka ganda to do building do ngaya do aji ma ka ngunu ke muju ponsa ponsa do. So ngunu ka Arunachal lo ter muju ponsa ponsa do adi galo ke ter Nyishi belt ke ter molo ke ter ponsa ponsa pa separate separate do he mi molo kala so ngunu ka traditional culture ne tampana purja motolo ne tampana ngunu ka agriculture horticulture ne tampana sol don he mi si molo kala tourist ta la so poto labla zero kenyang kelo do kapi do kela uda kara do kapi do kela lo lala mor ins dukne hopa simi Tanii atang concern mekino ke hem ngo kon te lur pala ki ngo payaro pejo ngo tadula jomo hem kane ngo lur pa payaro pejo. Thank you.